Tere ilusat Tallinna päeva hommikut kõigile! Tallinna päeva tähistame 15. mail, sest 1248. aastal sai Tallinn endale Lübecki linnaõiguse. Siin, vanalinna ja kesklinna piiril, aadressil Vanaviru 12, töötab Tallinna linnavolikogu. Selle kauni ilme ning väärika ajalooga maja projekteeris toonane linnaarhitekt Nikolai Tamm ning see valmis 1879. aastal. Alguses oli see uhke linnavilla kasutusel eluhoonena. Hiljem on siin asunud erinevad asutused. Tallinna linnavolikogu esindus- ja tööhooneks sai see ajalooline linnavilla 1991. aastal. Kutsun teid endaga kaasa, teeme sellest Tallinna tähtsas majas ühe väikese ringkäigu. Tallinna linnavolikogu on 142-aastane. Algselt Tallinna linnatuumaks nimetatud esinduskogu juhtisid küll sakslased, kuid 1904. aastal said eestlased siin võimu enda kätte. Esimese eestlasena hakkas linnavolikogu juhtima Jaan Poska ja oli selles ametis umbes 4 aastat. Tema kaasaegsed ja lähedased on kirjeldanud, et head diplomaadioskused ning laialdased juriidilised teadmised võimaldasid Poskal volikogu enda käes hoida. Eks tagantjärele ole ajaloo sündmustele kergem hinnanguid anda või neis mingeid tähendusi leida, kuid usun, et sel on oma osa ka nendel sündmustel, mis kulmineerusid 1918. aastal Eesti Vabariigi loomisega. See, millega Tallinna linnavolikogu tegeleb, jääb mõnikord inimestele natukene kaugeks. Aga tooksin paralleeli riigikoguga. Tallinna linnavolikogu on just kui kogukonna parlament. Siin otsustatakse kõiki Tallinna elu olulisi küsimusi. Ja kuigi igapäevaselt võib inimestele silma jääda rohkem linnavalitsuse tegevus, siis tegelik suunanäitaja on ikkagi linnavolikogu. Linnavolikogu olulised tööorganid on näiteks komisjonid ja siia valitud poliitiliste erakondade fraktsioonid. Linnavolikogu ainupädevusse kuulub näiteks Tallinna linna eelarve vastuvõtmine ja muutmine, samuti maksude kehtestamine ning ka linnapea valimine. Kui fraktsioonide tööruumid on siin esimesel korrusel, siis volikogu esimees ja aseesimehed töötavad teisel. Siin aga asub Tallinna linnavolikogu esimehe töökabinet, kus on võimalik nii nõupidamisi korraldada kui ka külalisi vastu võtta. Ametlike külaliste kõrval on mul alati hea meel võõrustada siin ka erinevaid ekskursioone. Ja kui näiteks kooliõpilastega oleme jõudnud esimehe kabinetti, siis tihti peale küsitakse, et aga mis sukse seal seina sees on, siis tuleb tavaliselt võtta taskust võti ja see kapp avada, et uudishimu natukene rahuldada. Ja ainukene asi, mis siin kapis on, on linnavolikogu esimehe ametikett. Ja selle ametikettiga ei käi linnavolikogu esimees igapäev mööda linna ringi. See pannakse kaela ainult siis, kui on mõni pidulikum üritus, näiteks vastuvõtt Tallinna raekojas. Siin kabinetis on ka 3 lippu. Ja kui Eesti Vabariigi ja Tallinna linnalipp ei tekita küsimusi, siis tihti peale tuleb selgitada, mis lipp on see kollane. Ja siis ma ütlengi, et see on Tallinna vapi lipp. Linnavolikogu esimehe ja aseesimeeste tööruume lahutab see teise korruse saal, kus peetakse volikogu komisjonide koosolekuid, aga 90. alguses toimusid siin ka linnavolikogu istungid. Seda on ehk praegu raske ette kujutada, sest ruum isenesest ei ole väga suur. Praegune istungite saal valmis aga 1997. aastal pärast katusekorruse põhjaliku ümberehitamist. Ja olemegi jõudnud selle maja südamesse, linnavolikogu istungite saali,
kus peetakse pealinna kõige olulisemaid poliitilisi vaidlusi. Need 79 linnavolikogu liiget, kes elanike poolt on valitud, saavad siin kokku iga paaris nädala neljapäeval, et kella 4 alustada linnavolikogu istungiga, arutamaks läbi kõiki tähtsaid linnaelu küsimusi, olgu selleks linnaeelarve, detailplaneeringud või näiteks linnapea valimine. Tavapäraselt on istungipäeval see saal siin siginat ja saginat täis, aga eks eriolukord sundis tegema korrektuure ka siin. Ja meie arendasime välja võimaluse pidada volikogu istungeid digitaalselt, juhul kui olukord seda muidugi nõuab. Eriolukorra kehtestamisel ei olnud koheselt võimalik elektroonilise istungeid pidama hakata, sest puudusid vajalikud tehnoloogilised lahendused, kuna neid ei olnud lihtsalt varem vaja olnud. Samuti polnud alguses selgust, kas elektrooniliste istungite pidamine üldse seaduslik on. Seetõttu lepiti märtsi lõpus volikogus esindatud poliitiliste fraktsioonidega kokku, et viiruse leviku vältimiseks osaleb esialgu istungil igast fraktsioonist vaid üks esindaja. Esimene Tallinna linnavolikogu e-istung peeti juba aprilli keskel, kuid siis ei olnud veel hääletamissüsteem valmis. Hääletamist vajavad punktid suunati teisele lugemisele. Ja 30. aprillil võeti kasutusele elektrooniline hääletussüsteem, mis võimaldab nüüd vajadusel volikogu istungeid ka täies mahus elektrooniliselt pidada. Linnavolikogu jaoks on tegemist kahtlemata ajaloolise sündmusega. Ma loodan, et see väikene videotuur siin linnavolikogu majas teile meeldis. Kui te tahate aga ise oma silmaga vaatama tulla, siis võtke meiega ühendust. Olete väga oodatud. Kohtumiseni!